Ngwataniro ya Amiru kauntine ya Mombasa niritite mukana kiri mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, ni kiria bakuuga ni mubunge uju kugeria kuthangarania ngwataniro yao. Bakiaria kagita ka mambura ja gukungwira miaka 2 gikundine giki, baugite Mpuru neethirite akianda mbeu cia rumena gatigati kao kagita karia ariungaga nteere iji cia mbwa, untu buria butibagwiritie. Ni bacokeretie ngavana Mutuma nkatho bakiuga neethirite akibagwata mbaru. Mwende Mwiti ni agutariria kaju ka Kariba. Gikundi kia Ameru baria baturaa Mombasa, Ameru Community Mombasa Welfare Association, ibayanite mukana kiri mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi gukulukira miambo eke iria bakuuga ni ya kwathurana amemba bao. Mheshimiwa Mpuru to stop meddling with the affairs of the Meru community in Mombasa. Ile sarakasi anakaa naye Meru ya kutukana kila kiongozi, akae naye wapi? Sisi hapa Mombasa, if we continue to meddle with the affairs of the Meru community, we are going to pump the knowledge to his empty mind. Bakiari kiri mambura ya iili ya ikundi kiu ibameneretie mubunge uu nontu bwa kuliunga nteere iu cia mboa na kwanda mbeu cia ubathurana. Mara moja, si mara mbili, ametuacha tukiwa divided kama viongozi wa jamii, kama viongozi wetu wa Mombasa. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Mpuru, sarakasi yake akae naye wapi? Huko. Na there is no project. Hakuna, yeye hajakuja kutusaidia. Ametusaidia na nini? Si ametuletea kofia za no peo, mnaziona? Chairman wa gikundi kiu Alex Kobia akiaria, nairite antu bau ngwataniro no yekethire kibatethia muno muno kaita ka tukuyirite ithurano bia 2027. Kuwa pamoja kuna manufaa kwa sisi kama jamii ya Wameru Mombasa. Wakati huu inafika wakati wa siasa, na sisi tunapiga kura hapa, ukweli ama urongo? Tukipiga kura hapa, mpaka tusapoti wale viongozi ambao tunaona watasaidia watoto wetu kupata kazi na watatusaidia kama jamii ya Wameru hapa Mombasa. Kobia neetire na mbere gukumiria gavana wa Mombasa Abdul Swamad na seneta wa Meru Kathuri Murungi na atongeria bangi baria bawita na mbere kugwata mbaru ngwataniro iu. Kuna wale tumesaidia na bursaries hapa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Abdul Swamad Sharif Nasri. Kwa hivyo pia yeye ametusupport kama jamii ya Wameru hapa Mombasa. Tunashukuru, wakati kulikuwa na shida ya miraa na muguka hapa, kuna viongozi walitoka Meru, Mheshimiwa Kathuri Murungi alikuja tukakaa hapa, na tunamshukuru kweli kweli, pia yeye ametusaidia. Kaito kau nteere cia Tigania East, arimi ba Mitethia Farmers Cooperative kinya bo ibameneretie mubunge Mpuru Aburi nontu bwa kureta antu baita miti ya makadamia na kaua kenda kwaya na kanya ka nyumba cia affordable housing. Mikandamia ya society iraitangirwe yonthe, mikandamia over 500, na mikandamia ikureta over 5 million per year. Gutiri muntu wa society aurua kana murimi aurua kethira miti iu itangwe. Ka twonere tu ngurupu iya, ka twonere Mheshimiwa Mpuru iya na ngurupu ya antu abaria ibaitange miti, miti nio. So, tukauria miti ya society really ike ya muntu. Na president, ndeto ii ni ukinyire bubwea. Bathi tutikureana na gwakwa kwa affordable housing. Lakini katukuuga atiri, katukuuria atiri, ni atia nyumba cio yakwa iuru wa into bia andi bia antu, antu bandite into bio? Baatwi tukuriana nontu buu, muntu uu ni muringanithia antu na gakwenda turana. Arimi bau bakiaria bauite ibaitite kiri koti kenda kucwa kuriwa ni mubunge uu nontu bwa asara ira abaikirite. Tukwenda ibo ntu turetere kenda tuta kotini aturee asara atwikirite nontu mikandamia iu itwonaa mbeca inyingi muno muno na tukubita ngwicia. Mwende Gitonga, Weru TV.